Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg Hmoob uas cov mloog hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab rov qab tau los ntsib kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua saum no thiab mas kuv zoo siab kawg li. Lub sij hawm caij nyoog txuas mus ntxiv tom ntej no, kuv yuav rov qab los tham txog ib qho xwm txheej uas hais txog mus yos hav zoov ntsib dab phim nyuj vais thiab ib tsoom mloog sawv daws. Es thov coj caw tag nrho nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg sawv daws, nej ho tig nej lub sij hawm rov qab los mus koom mloog nyob li zaj tshiab no, txij ntua lub sij hawm thaum pib no kom mus txog thaum xaus thiab, es nej thiaj yuav nkag siab lub ntsiab lus kuv tham nyob rau hauv no nawb ib tsoom mloog sawv daws. Es yog li ntawd ces kuv yuav muab tham rau peb mloog xws li nram qab no. Nyob rau yav tag thaum xyoo 1975 mus rau 76 ntawd, txawm nyob rau ib lub zos uas lub zos ntawd mas lawv muab tis lub npe hu ua lub zos Hav Nyaj no. Los kuv yeej tsis tau paub thiab tsis nkag siab hais tias yog vim li cas lawv thiaj li muab lub zos ntawd hu li ntawd. Es yog thaum ub lawv los rhawv zej rhawv zos es muaj nyaj coob heev es lawv thiaj li hu raws cov niag nyaj no xyov ua li cas. Mas qhov no kuv yeej tsis tau nkag siab thiab tsis tau paub txog li. Mas ntawm lawv lub zos ntawd mas cov niam cov txiv yeej coob lawm thiab, yeej muaj li ntawm uas 20 rau 30 tawm yim haiv Hmoob nyob rau hauv lawm. Kuj tseem muaj ib tug yawm txiv lub npe hu ua yawm txiv Txawj Toog. Nws kuj yog ib tug neeg tau luag thiab lub siab tawv, txawj txawj khwv koob kawg nkaus li thiab, tab sis nws kuj yog ib tug neeg quav quav yeeb kawg li. Nws kuj yog ib tug neeg uas yos hav zoov mas mas ntsia kawg nkaus, ces lawv thiaj li muab nws hu ua Maum Pha Txawj Toog. Ces nyob los muaj ib hnub tseem muaj ob me kwv tij, tus tij laug lub npe hu ua Txos, tus kwv no mas lub npe hu ua Neeb no. Mas Txos thiab Neeb nkawd ob me kwv tij no mas puav leej yog koom niam txiv ib plab yug kiag. Ces nyob rau ib hnub ntawd ces nkawd txawm sib tham tias nkawd yuav mus yos hav zoov nyob rau pem nraum roob Cuab Tsov no lauj. Mas kuv yeej tsis paub tias lub roob ntawd mas ua cas lawv muab hu li ntawd. Ntshe vim yog thaum ub lawv mus cuab tsov nyob rau sab nraud thiab lawv ua cas lawv thiaj muab hu li ntawd. Mas nyob rau xab maim ntawd mas muaj muaj dab muaj tsov kawg nkaus, sawv ntxov tsees xwb ces yeej hnov tsov mas quaj nyooj lawm nram tej tuaj li thiab no. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd los muaj muaj tsov muaj dab kawg nkaus, muaj muaj cov niag dab liab nrob lossis dab npab ntev no thiab. Kuj tseem muaj dab mos hlub coob coob kawg nkaus li na nyob rau lub caij nyoog sij hawm ntawd. Ces ob me kwv tij no nkawd txawm tau npaj nkawd yuav mus yos nyob rau pem nraum roob Cuab Tsov, ces lub sij hawm ntawd los tab tom yog cov niag txiv nplooj hlis siav siav kawg nkaus. Mas xyov nej ib txhia puas yuav paub txog cov txiv nplooj hlis ntawm no. Cov txiv nplooj hlis no mas nws kuj txi lub txiv luaj taub ntiv tes, lub txiv daj daj qab qab zib kawg nkaus. Ces tsiaj dab tsi los yeej nyiam nyiam noj kawg nkaus li os. Hais txog kauv npua teb thiab nim no tsiaj puav tsav puav yam mas yeej nyiam los noj cov txiv ntawd kawg li. Ces hnub ntawd Txos thiab Neeb nkawd thiaj txawm tau npaj, ces nkawd twb yuav mus no na. Ces lub sij hawm ntawd kuj tseem muaj ib tug yawg laus nyob rau lub zos ntawd lub npe hu ua Nyiaj Tsu no thiab. Ces tus Nyiaj Tsu no thiaj tau nrog nkawd tham tias, Ub, ob niag me nyuam, nej yuav mus yos qhov twg twb yuav tsaus ntuj ne? Ces Txos thiab Neeb thiaj txawm tau hais rau tus yawg laus ntawd hais tias, Ub, yawg laus, wb yuav mus yos nyob rau pem nraum roob Cuab Tsov na has, tab tias tsam no wb mus txog nraud tav caij zov nas xwb los pom. Ces ub, tus yawg laus ntawd thiaj hais tias, Ub, ob tug me nyuam, tsis paub nej phaum yau no hlob tuaj es xyov nej puas paub, tab sis peb yog cov laus ib txwm nyob rau lub zos no, ces nyob rau lub kwj ha nraud ces yeej muaj ib tug dab liab nrob dab phim nyuj vais heev heev kawg nkaus. Peb cov tib neeg yeej tuag lawm coob leej rau lub kwj ha ntawd lauj. Es qhov zoo dua nej txhob mus xwb. Ces ub, lub sij hawm ntawd los cov niag me nyuam yaus ntawd nyuam qhuav hlob thiab ces khav khav theeb thiab tsis tau ntsib dab dua li ces koj nim khav khav kawg nkaus li. Ces Txos thiab Neeb nkawd thiaj txawm hais tias, Ub, phom khov npaum no los ces tua xwb, tsam no nyaj tsis muaj los ntshe khiav tag lawm. Ces ub, tus yawg laus ntawd twb hais ntxiv tias, Ob tug me nyuam na, neb hais lus tsis tshua zoo, ces cia neb txhob mus, lwm zaus tsam neb mam mus. Zaum no neb hais lus tsis tshua zoo ces tsis tshua xav pub neb mus. Ces ob yawm hluas ntawd ces yeej tawv thiab na. Neeb uas yog tus kwv ces Neeb kuj tsis tshua dwb npaum cas, tab sis Txos yog tus tij ces Txos lub ncauj tau tsa hais tias mus lawm no ces zoo thiab phem los nws yeej mus nws li lawm no. Ces yeej tawv tawv ces lawv hais tsis tau li ces nkawd cia li khiav mus lawm. Ces nkawd mus li ib xuab moos kev mus tawm plaws rau pem nraum roob Cuab Tsov ces ub, duab ntxoov ntxoo tab tom los luas. Thaum txog ntua rau nraud mas ub, yeej nim no muaj tsiaj kawg nkaus li no lauj. Yeej pom hneev kauv hneev npua teb mas tsuj log pes laig. Lub sij hawm ntawd ces koj kuj kub siab kuv kuj kub siab ces yeej tsis nco qab ras txog yuav ntshai dab tsi li. Xav ntsoov hais tias ib chim yuav mus yos li cas thiaj nim no ntsib tsiaj no xwb. Ces nyob rau xab maim ntawd los ib yam kuv hais muaj muaj dab muaj tsov kawg nkaus, tsaus ntuj zus xwb ces tsov ces yuav quaj npheev nphoov nram tej tuaj ib yam nkaus li thiab. Ces ua cas nkawd txawm mus txog saum lub roob ntawd xwb ces nkawd ntsia lub kwj ha ntawd ces hav zoov loj loj kawg nkaus li no na. Ces nkawd thiaj txawm tau nqis lias ntawd li peb plaub nas this ntawd mus rau nram hav ces kuj mus muaj ib qho niag chaw, niag qhov chaw ntawd ces tiaj tiaj zoo pw lauj. Qhov chaw ntawd tiaj tiaj zoo pw tab sis koj yuav nqis ntawd rau nram hav no ces kuj yog ib qhov chaw phem ntxhab kawg nkaus tu nrho ib lub theem tsag ntawd rau hauv lawm. Ces kuj mam li ho mus ntawd rau nrad ces mus yos rau nrad. Ces nim no nkawd kuj tau dauv ib txoj hmab, qhov ntawd mas sab tod los pob tsuas, sab tom no los pob tsuas nqis tsis tau li, qhov ntawd thiaj yog av xwb. Ces nkawd thiaj dai ib txoj niag hmab ntawd nqis ntawd rau hauv no na. Ces nkawd nqis ntawd txog ntua rau hauv ces qhov chaw hauv ces tiaj tiaj zoo pw. Ces nim no Txos thiaj tias, Ub, me kwv lauj, wb txog qhov no lawm ces pw no tso, qhov chaw no los tej zaum los nag los tsis ntub wb lawm ces qab zeb zoo thiab. Ces cia nim no wb tso khoom rau qhov no tso, es wb mus yos ib nyuag pliag tso wb mam los. Ces thaum ntawd ces ntuj twb yuav tu siav tam sim no na. Ntuj ces twb pib tsaus, tej me kab ces twb quaj zom zaws. Ces tus kwv thiaj tias, Ub, tij laug, twb yuav tsaus ntuj, yuav mus yos qhov twg? Ces Txos thiaj txawm tias, Ub, me kwv, yog koj tsis mus no ces koj nim no txiav cov nplooj coj los pua rau wb tau pw es sau taws rau, es kuv mus zov nas nram no ib nyuag pliag seb puas yuav muaj nas tuaj li cas es puas yuav tua tau tus nyuag puav nas rau wb nim no ua hmo noj. Ces tus nyuag kwv neeb ntawd nws txawm tau sau ib nyuag tsaj taws thiab nws tau los mus nim no txiav nplooj pua chaw pw. Ho lub sij hawm thaum Txos mus yos ntawd ces ub, thaum koj yos hav zoov mas muaj muaj nas tuaj rau koj tua ces ib sij ib phom ib sij ib phom tsis nco qab ntshai dab tsi li na. Thaum tsaus ntuj kiag es cov nas tsis tuaj lawm ces ub, hav zoov loj hav zoov dub ces zoo li koj lub siab pheej muaj ib tug dab tsi los xib rau koj lub siab, koj muaj qhov ntshai lawm ntag no lauj. Yus cia li txawm ntshai ntshai ho ntsia rau tom tej ces zoo li yuav pom ib tug dab tsi tawm los li. Ntsia rau saum tej qhov tsos mas zoo li yuav pom tib tug dab tsi zaum saud li no ces ub, zaum ntawd ces tsaus ntuj ces tsis tau luag lauj. Cia li khiav los pem nim no Neeb no. Ces los txog pem tus kwv Neeb no ces Neeb nyob tib pob rauv taws ciaj lam lug. Ces lub sij hawm ntawd Txos kuj tua muaj li rau xya tus nas. Ces kuj muab cov niag nas ntawd coj los plhov tsw tsw kub hnyiab, ces muab cov niag nas ntawd coj los ua rau nkawd noj hmo no na. Ces ua cas ub, tsaus ntuj zus ces nkawd ces ntshai zuj zus, tsis paub tias xyov Neeb puas yuav ntshai tab sis Txos ces npaum nkaus li muaj tus dab tsi los xib rau nws lub siab, es nws pheej ntshai ntshai thiab tsis tau luag li lawm no na. Ob me khav khav theeb ces yeej tsis tau luag li, zaum ntawd ces tau ris Hmoob ces tseem laim dais, twb tsis tau muaj xwm dab tsi li no lauj. Nyuam qhuav tias tsaus ntuj es twb pib ntshai, tau ris Hmoob twb tshee lawm no na. Ces tshee ces nim no Neeb tias, Ua cas koj yuav tshee ua luaj? Ces Txos tias, Tsis paub li me kwv, tsis tau luag li, xyov yuav pw los xyov yuav mus tsev lauj. Ces Neeb hais tias, Ua cas txawm siv rov qab mus tsev thiab? Nyuam qhuav tuaj txog xwb na, koj twb yog tus tij ne, koj twb khav khav ne, ua cas txawm rov qab mus tsev thiab? Zoo thiab phem los pw hmo no ib hmos tag kis seb nim no zoo li cas tso mam mus hos. Ces nkawd kuj ua tiag ua tiag pw hmo ntawd ib hmos tawm tag kis na. Kaj ntug plaws xwb ces ub, hnov kauv mas tshe zom zaws tim tej tuaj. Txiv nplooj hlis los siav siav daj rhuv li kuv hais. Ces tej me tsiaj nruab nrag nruab deg los ib sij los khaws txiv nplooj hlis ib lwm ces hneev taw ces yeej tsuj log laig, hneev kauv hneev npua teb ces yeej tsuj tshiab khiv li os. Ces lub sij hawm ntawd ces thaum kaj ntug dua ces ho kub kub siab ces ho tsis xav rov qab los tsev lawm thiab lauj. Ces lub sij hawm thaum nkawd yuav mus yos ntawd ces nkawd noj tshais ces nkawd qhov niag mov seem ib nyuag qhov nyob rau hauv niag tog raj. Ces nkawd kuj muab nkawd pob niag mov lossis niag tog raj mov ntawd ib rau ntawm phab niag pob zeb, ces nkawd kuj tau mus yos lawm no na. Ces nkawd pas nyas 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 ces ub, muaj tsiaj lauj, ib sij ntsib ib tug tsiaj, ib sij ntsib ib tug qaib qus, ib sij ntsib ib tug nraj yig, ib sij ntsib ib tug nim no kauv npua teb li. Ces nkawd yeej tsis tua cov tsiaj me ntawd li no na, nkawd ces nyas saib puas yuav pom kauv pom npua teb xwb. Ces nkawd kuj nyas nyas ces kuj tua tau ib tug phaw npua teb, ib tug twm npua teb loj na. Mas tus npua teb ntawd mas ntshe thaj tsam li rau tau rau xya tau ntawd. Yeej yog tus npua teb loj kawg kiag nkaus lawm thiab ces nkawd thiaj tau muab nim no luag coj los tso pem chaw no. Ces ub, los txog pem chaw no ces tsis muaj dej lauj, ces nkawd thiaj tau xuas riam luas no. Xuas riam luas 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 daim niag tawv tas ces tshuav cov nqaij ntshev ces nkawd muab nim no hlais qha. Ces nkawd muab hlais qha ces nkawd cuam taws ntws rau xwb ces ub, cov niag nplaim taws yaim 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 lossis hlawv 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 cov niag nqaij ces yeej tsw roj tsw qab ntxiag xwb no. Roj ces yeej nrog txeg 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 rau lub qhov cub li. Ces lub sij hawm thaum nkawd hais nkawd mus tua tus npua teb ntawd ces nyuam qhuav tav su xwb no. nyuam qhuav tav su hnub qaij zog xwb no na. Ces ua cas tib pliag zog nkawd muab cov niag nqaij coj los qab qhaib li ntawd xwb ces cia li tsaus zus tsaus zus ho. Ntsia lub ntuj ces xob cais lam yim plawv pliag tim tej ho ub huab nkag zws los mus lauj. Tej me kab tsaus ntuj kab kooj kab npis ces quaj zom zaws dua ntag las ib hmo thib ob ntawd na. Ces cua fiv ntws nyob rau tej hav zoov loj loj ntawd ces cua loj loj los tsis tshua hnov na. Tsuas hnov cov niag nplooj ntoo uas nyob rau pem saum tej ntsis ntoo, cov ntoo loj loj ntawd nrov ces nrov vij voog vij voog vij voog vij voog rau pem saud xwb no na. Ho nyob rau hauv nruab xub no ces tsuas pom tej me nplooj ntoo zaj zeeg los thiab, pom cov hav ntoo me laim laim xwb no na, co co rau dig xwb. Ces ua cas nkawd pheej qha cov nqaij ntawd ntev zus ntev zus tuaj mus ces ua cas cua hlob zus hlob zus hlob zus lauj. Ces hmo ntawd ces cua loj loj kawg nkaus, tib pliag ntawd xwb ces cov ntoo ces cuag los li no ib tog zus tuaj li no na. Cuag li cov ntoo no ces lov zom zaws ho, nim no lov nqaj to ib tog zus los mus li lauj. Ces ub Txos thiab Neej nkawd ces yeej ntshai kawg nkaus li no thaum ntawd na. Ces ua cas tib pliag xwb ces txawm cia li cuag ntua ib lub suab ua txawv txawv no, txawm cia ua ib lub suab txawv txawv. Lub suab ntawd mas yeej qog tsis taus li, zoo nkaus li cov niag suab aub es nws pheej nim no nqov lossis nws pheej quaj ntawd na, pheej quaj ub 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 ub, pheej ua ua ntawd na. Ces pheej ua ntawd tsis tshua deb ntawd nram hav tuaj xwb no. Ces lub sij hawm ntawd twb tsaus ntuj lawm no tiag. Ces ua cas tseem hnov ib lub suab tsov mas quaj nphoov nphoov nram kwj deg tuaj thiab no lauj. Ces lub sij hawm ntawd los ib yam kuv hais na, muaj muaj dab muaj tsov kawg nkaus. Ces ua cas cua hlob mus ntawd los tseem hnov niag suab tsov mas quaj nyooj lawm quaj tau txias siab thiab. Mas lub suab tsov no kuv kuj tsis nkag siab thiab tsis tau paub txog hais tias tus dab phim nyuj vais no nws qog nws ua xwb los, los yog yeej muaj tsov tiag li no na, qhov no mas paub tsis tau tseeb li. Ces ua cas nim no cua hlob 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 ho pheej ua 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 ntawd no na, pheej hnov niag suab qw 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 li ntawd txaus ib pliag ces cua kuj tus lawm. Ib pliag cua kuj tus ces nim no nkawd thiaj pw no, Txos thiab Neeb nkawd thiaj pw. Ces ua cas pw pw txog thaj tsam li 1 moos rau 2 moos ntawd no no kawg nkaus no na. Ces ua cas Txos yeej ua yog toog yeej pom Neeb lawm tiag, yeej pom Neeb sawv los ncig ncig rau rauv taws qhav qhav nqaij ntawd. Tab sis Txos yeej tsis hnov kiag li no, pheej ua yog toog ua qhov muag qaib pom xwb, nkees nkees kawg nkaus li zoo ib tug dab tsi los mooj yus lawm es tsis hnov li no na. Ces yeej pom nim no Neeb muab niag mov raj lossis niag raj mov thaum nkawd tso ntawd tes noj kiag ib qho lawm. Ces ua cas thaum nyob rau hauv dab ntub npau suav lossis thaum nyob ntawm yog toog ntawd ces ua cas nim no Txos thiaj tseem pom ib txoj qub ke no na. Txos pom ib txoj qub ke mas txoj qub ke no mas fob fob tag kev nkaus lawm no. Ces ua cas Neeb txawm cia li sawv nqa rab niag phom taug txoj niag kev ntawd lawm li no. Ces ua cas Txos pw pw ib chim Txos hnov dheev los txog xuas zog ntawm ib sab tsis pom Neeb lawm tiag lauj. Thaum ntawd ces tsis paub hais lus, tau ris Hmoob ces tshee laim dais ho zis ces txia ntsuj ntsuav hauv ris xwb ces ua cas sawv tsees los xuas zog lub niag teeb nyem nyem kiag saib lub niag nim no raj mov, ua cas tseem tev noj ib qho lawm tiag. Ub, xyov ua cas Neeb cia li lawm li ntawd, xyov ua cas ho nws mus dab tsi nws mus li ntawd. Ces thaum ntawd ces ntuj tab tom sib faib sev yog kaj ntug thiab ces tsaus tsaus kawg nkaus li. Ces ub Txos nyob nyob ib pliag ces Txos xav xav ces thaj tsam twb yuav kaj ntug 5 moos ntawd. Ces Txos thiaj txawm tau muab nim no ib qho qub zaub ib qho qub mov coj los ntov puag ntoo. Ces Txos thiaj txawm hais li no na: Nawb, koj tus tim tswv xeeb teb xeeb chaw uas nyob rau lub hav zoov no, hnub no wb ob me kwv tij tuaj tsham zoov tsham tsuag, kuv tus kwv kuj tuag ploj lawm. Yog koj paub thiab ho pom no los koj los ua dab ntub npau suav rau peb, es peb nrhiav tau noj tau haus peb thiaj npws thiaj laig nej nawb. Ces tseem li ntawd tag nrho xwb ces ua cas zoo li Txos pheej yuav rov qab tsaug zog dua no na, zoo nkaus qhov muag tawv tawv tag kev nkaus li no. Zoo li qhov muag tawv tawv ho zoo li cia yuav tsaug zog cia yuav tsaug zog ces Txos tseem xav zoj tias ab nkees tas mus no ces rov qab pw zog tso mas. Tab sis lub sij hawm ntawd ces ntshai ntshai kawg nkaus li na. Ces ua cas Txos nyuam qhuav pw kiag xwb ces ua cas tseem nqis kiag saum phab pob tsag ntxhab ntxhab kuv hais li saud dai kiag txoj hmab los poob thav tib tug yawm laus. Ces lawv hais rau Txos tias, Ub, koj tus kwv ces nim no ntshe raug peb niag dev muab tom lawm na. Peb yeej muaj ib niag dev ntawd mas heev heev kawg nkaus li, yeej hais tsis tau li. Tshuav peb niag dev ntawd muab tom li, koj txhob nrhiav, tag kis koj cia li coj tib ntxov mus tsev nawb. Ces ua cas txawm ua npau suav li ntawd rau Txos tag nrho xwb ces Txos cia li tsim dheev los txog ces ua cas twb pom pom kev nyob rau pauv saum tej ntsis ntoo ces twb pom kaj lug, me nas me noog twb quaj zom zaws. Ces Txos hnov los ces tsis pom Txos tus kwv lawm lauj. Ua cas thaum hnov los ntawd ho tsis pom txoj qub lw, tsis pom txoj qub ke thaum uas nim no Txos uas yog toog ntsiag Txos tus kwv mus ntawd no na. Thaum tsim dheev los kaj ntug ntawd ces ua cas Txos xam qhov twg los qhov dub lug hav zoov loj li loj xwb, ho tsis pom ib txoj niag qub ke zoo li thaum nim no Txos uas yog toog ntawd li. Es tsis paub tias yog txoj qub ke ntawd dua qhov twg los sis uas nim no dab mooj ces thiaj pom li ntawd xwb no. Ces Txos kuj ua tsis tau li cas ces Txos kuj muab cov niag nqaij npua teb ev los tsev no na. Ces ev los txog tsev ces niam thiab txiv tab cem lauj, tab cem tab yws tias neb niag me nyuam no tsis txim txiaj li, twb kom mus yos mus yos ncauj txhob loj loj no ne. Ces nim no ob tug me kwv tij ntawd niam thiab txiv mas yeej cem cem Txos kawg nkaus. Tab sis yog yus niam yus txiv ces luag cem tag lawv muaj qhov ntuas yus ces kuj zoo siab. Peb ua neeg nyob ces yog tias lawv cem koj tag es lawv muaj qhov ntuas koj ces koj tseem zoo siab na. Ho yog txog thaum es lawv cem koj, lawv tsis ntuas koj, lawv tsis txib tsis hais koj lawm ces qhov no ces ib qho phem tshaj plaws no. Ces thaum ntawd ces niag txiv ntxawm Nyiaj Tsu tuaj txog ces tus txiv ntxawm Nyiaj Tsu thiaj tau hais rau nim no Txos tias, Ne, twb tias kom mus yos es tsis txhob ncauj loj loj, kuv twb cheem cheem neb ob tug me nyuam ne neb tsis yuav kuv hais. Thaum ntej neb yuav mus neb ncauj yeej muaj ntsis loj ces kuv twb hais rau neb hais tias ncauj loj loj kom txhob mus es cia ib ob hmos tso mam mus, neb tsis yuav lus ne seb zoo li no yuav ua cas. Ces lawv yeej tsis pom qab mus nrhiav li lawm, yeej tsis pom qab mus nrhiav nim no Neeb li ces xyov Neeb dua Neeb xeev twg twg lawm. Ces cia li kav liam qhov ntawd los mus ces twb tau ntev ntev no tsis muaj leej twg kam mus yos li lawm os. Ces ua cas twb tau li tsib rau lub hlis tom qab twb txog niag caij cov txiv ntsaj siav tuaj no na. Mas cov txiv ntsaj ntawd los nws kuj txi luaj lub txiv nplooj hlis luaj taub ntiv tes tab sis mas nws ho yog lub txiv dub dub, uas thaum nws tsis tau siav ces nws yog lub txiv ntsuab ntsuab qaub qaub tag kev nkaus li. Tab sis thaum nws siav tuaj lawm ces nws yog lub txiv dub dub ho qab qab zib tas zog thiab no na. Mas cov txiv ntawd mas mab nyiam nyiam noj kawg nkaus, kauv tej los nyiam nyiam los khaws thiab. Ces tus maum pha txawj toog no nws thiaj tau yuav mus yos no na, ces nws tib leeg mus xwb tsis muaj leej twg kam nrog nws mus li no na. Thiab nim no muab hais los nws yeej tsis tshua xav coj neeg, nws yeej tsis yaum neeg li, rau qhov tias tus maum pha mas nws yog tus neeg txawj tua tsiaj kawg nkaus, tab sis quav quav yeeb kawg nkaus, ces kuj tsis muaj leej twg xav nrog nws mus. Los ib qho nws kuj tsis xav coj leej twg nrog nws mus kiag li thiab no na. Ces nws tib leeg xwb ces nws mus txog ntua rau pem nram roob cuab tsov ces ntsia ntsoov lub kwj ha ntawd nrad ces hav zoov loj loj hav zoov loj qev lauj. Ces nws mus ces nws nim no lub caij ntawd ces muaj muaj qaib qus muaj muaj nraj muaj yij ces nws mus ces nws tseem tua tau ib niag nraj. Thiab tseem tua tau ib niag nraj thiab ces mus mus txuas ntxiv ces nws kuj tua tau niag maum poj qaib qus. Ces nws kuj nqis nqis mus tawm plaws rau niag tsag uas nim no pob tsag av ntawd. Ces txoj niag hmab uas thaum tus uas nim no ob me kwv tij Txos thiab Neeb nkawd dai ces qhuav qhuav lawm. Ces nws kuj rov qab tau mus txiav tau ib txoj niag hmab luaj li ntiv taw xoo rov qab coj los dai rau nws qab nqis rau hauv. Ces thaum nqis mus poob nthav rau hauv xwb ces nim no yeej pom nkawd tej me chaw nplooj nkawd muab pua tab sis mas yeej tuag daj ntuas twb qhuav qhuav lawm twb lwj tas cov nplooj na, rau qhov tias twb los tau li ib ob lub hlis ces yeej ntev tsawv lawm thiab. Ces mus txog rau hauv ces nws tseem rauv taws ciaj ces tseem xav saib plab mus no ces muab ib niag qaib qus no coj los ci noj mov tso mam li mus yos soj. Ces ua cas tus maum pha txawj toog ntawd nyuam qhuav rauv taws ciaj nim no nyuam qhuav muab niag qaib coj los dob dob tsw tsw kub hnyiab muab coj los plhov plhov tsw tsw qab rog xwb ua cas nws tsis nco qab ras txog xwb es lub ntuj txawm siv tsaus lawm no na. Lub ntuj txawm siv tsaus ho xob txawm siv rov qab laim yim plawv pliag tim tej ho ub cuag rov qab hlob hlob dua no lauj. Ces tus maum pha txawj toog no tias npaub ua cas thaum kuv nqis saud los rau qhov no es nyuam qhuav tav su xwb na, es kuv los plhov tus qaib no xwb tsis ntev npaum cas os, ntev los tsuas dua li ib xuab moos xwb na ua cas txawm siv tsaus ntuj lawm as. Ces txawm hais li ntawd xwb no na ces ua cas txawm siv cuab ntua ib lub suab poj niam sawv soob tas zog mam pheej sib tham li loo li loo no tuaj li no. Ces zoo li lub suab poj niam thiab ib lub suab txiv neej mas pheej sib tham mas pheej tias mus kiag mas. Ib tug lub niag suab soob soob tias ub txhob mus. Ib lub niag suab pheej tias pais kiag na has, pheej tseem hnov li ntawd no. Pheej hnov sib tham sib tham sib tham no lam kwj deg tuaj. Ces tus maum Phav Txawj Toog ntawd mas nws yeej muaj txuj ci zoo thiab nws yeej txawj khawv koob thiab. Ces ua cas nws nyuam qhuav muab niag qaib coj los ci kiag xwb ces nag poob nrov zig zuag los ntag lauj. Nag poob zig zig zuag zuag los hauv hav zoov ces lwg ces poob pij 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 piaj xwb no lauj. Ces ua cas tib pliag xwb ces txawm los kiag tib thaub nej no Hmoob txawv txawv los, mas thaub Hmoob ntawd mas yeej tsis tau pom dua li. Tiv nag qawv los tib tug niag ntub nag ntsuav, tseem nqa rawv ib rab niag phom thiab ev ua niag nag koj ruas. Ces los txog ntawd ces cia li los nrog niag maum Phav tham no lauj. Ces maum Phav thiaj nug tias, Ub, es ua li ntawd koj nyob qhov twg tuaj mas es tav ntuj no koj tuaj txog no? Ces ub niag dab phim nyuj vais ntawd thiaj tias, Ub, kuv mas nyob nrad xwb, tab sis kuv tuaj yos hav zoov los nag hlob dhau, kuv pom koj rauv taws ciaj ciaj, es kuv thiaj xav tias seb yog Hmoob los yog leej twg, ua cas los txog yog koj. Ces txawm sib sib tham li ntawd ces ub nim no tus maum Phav ntawd mas yeej muab tus qaib ci tsw qab rog ntxiag li os. Ces thiaj tseem muab niag qaib ntawd dua kiag tsuag tsuag rau nkawd noj no na. Ces ua cas nkawd noj noj txog tog ua cas nim no tus maum Phav ntawd txawm cia li yuav tsaug zog, txawm cia li yuav tsaug zog tiag tiag li no na. Cia li yuav tsaug zog, cia li yuav tsaug zog ces tus maum Phav ntawd rov qab tsim dheev los txog ces ub nkees lawm lauj. Ua cas nyuam qhuav tsaus ntuj xwb yuav nkees ua luaj, tab sis lub sij hawm ntawd mas twb tsis tau tsaus, tus dab phim nyuj vais ntawd nim no mooj ces cia li zoo ntawd lawm xwb. Ces nim no niag dab phim nyuj vais thaum nws noj mov tag ces nws zaum tib tug niag toj qaij nkas qaij nkis tom tej yeej tsis ntsia yawg li lawm no ne. Ces nyob nyob ib chim ces zoo li yawg nkees nkees ces yawg cia li qi muag li cia tsaug zog li. Mas qhov no mas kuv kuj tsis paub tias tus dab phim nyuj vais mooj lossis yog tus tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawd. Ces yawg cia li tsaug zog li ces yawg ua qhov muag qaib pom nim no tus kwv neeb los no na. Tus yawg kwv neeb thaum ntawd ploj cia li los, cia li tawm los tib tug khaub khaub hlab ris tsho ntuag tag, los tib tug txawv txawv lawm, thaum ntawd ces tsis thooj li tus kwv neeb lawm no. Ces los tib tug txawv txawv los txog ces cia li muab niag dab phim nyuj vais ntawd sib dawj lauj, ob me sib dawj ces tsis paub hais thaum ntawd ces nim no tus maum Phav twb yuav hnov yuav hnov yuav hnov, tab sis tsis hnov li. Qhov muag qi tau qhov muag qaib pom xwb, ib yam nkaus thaum txom ua qhov muag qaib pom nim no nws tus kwv neeb ntawd mus xwb no ne. Ces ua cas tus kwv neeb ntawd cia li los muab niag dab phim nyuj vais ntawd sib ntswg yos qhov ntawd ces ub xa nrov nqaj to rau puag nram kwj deg lauj. Ces ua cas nrov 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 ces nim no ua cas tib pliag cia li los ua npau suav nim no rau tus maum Phav ntawd tias, Nim no kuv tau ploj nyob rau lub kwj ha no lawm, kuv lub cev ntaj ntsug mus thawj thiab thawj twg tsis tau, es kuv thov koj, koj yog peb ib tug txiv ntxawm, koj pab mus hais rau kuv niam thiab kuv txiv lawv, es koj nej tuaj pab coj kuv lub cev coj mus ua dab ua qhua thiab es kuv thiaj tau kev mus thawj thiab. Nej tuaj sawv rau sab hnub poob nkaus xwb ces nej thiaj pom kuv na, kuv nyob rau ib lub qab zeb. Ces txawm cia li npau suav li ntawd tag nrho xwb ces ua cas tus maum Phav ntawd cia li tsim dheev los txog ua cas tseem pom pom kev ne. Ces nws xav zoj hauv rau lub siab tias, Ub, ntshe tsis khwm lauj, yog txhob muaj nim no tus kwv no los pab kuv xyov kuv yuav zoo li cas. Ces yawg ces cia li sau khaub hnab khaub saa ces cia li yam khaub zawm tsuag ces cia li los nce lub niag pob tsag av ntawd dua no na. Ces thaum nce nto plaws saum no ces cia li xa nplaim tsaus ntais los mus tsev lawm xwb. Ces thaum los txog nto rau puag tom tsev no ces thiaj li mus hais rau Txos niam thiab Txos txiv hais tias, Ub na, kuv mus yos hav zoov dua nyob rau puag nraud, es neb tus me tub Neeb kuj los ua npau suav rau kuv mas muaj li no li no, es kuj txib ib pab neeg peb sim sib coj neeg pes nrhiav thiab seb puas pom nws, es coj nws lub cev coj los ua dab ua qhua tej thiab nws thiaj li mus thawj thiab thawj twg tau. Ces tseem hais li ntawd ces thiaj tau txib ib pab kwv tij ces thiaj tau rov qab mus no na. Tus kwv phom li cas los muaj, tus nqa hlau nqa txuas los muaj li. Ces cas los mus txog ntua rau puag nraud ces tus maum Phav Txawj Toog thiaj hais rau lawv hais tias, Nws qhia rau kuv hais tias nws nyob rau sab hnub poob nkaus xwb, es peb sib pab mus nrhiav sab hnub poob xauj txhua txhua lub qab zeb na. Ces ua cas lawv nyuam qhuav mus kiag tsis deb ntawd rau tom ntej xwb no, lawv ze ze xwb, mus li peb plaub lub quav tsev sib txuas ntawd rau tom ntej xwb ua cas pheej xob xob ib ce ne, ua cas nim no tus tij laug lossis tus tij laug Txos no ib nyuag ncav tau mus xauj rau ib lub niag qab zeb no has ua cas Ib ce khaub ncaws Hmoob nyob tib pob rau hauv ho tib pawg pob txha lawm xwb no na. Ces lawv mas saib saib tas ces lawv thiaj tias yog lawm lauj, nqa mus dab qhua los qhov no na. Ces lawv cia nqa nim no lub niag cev tab sis tib lub niag cev pob txha ntawd coj los ua dab ua qhua puag tom zos no. Ces lawv kuj muaj dab ua qhua tiav tag ces kuj muab coj mus faus los sis coj mus zais lawm. Ces qhov xwm txheej no ces tej zaum ntshe Neeb kuj mus thawj thiab thawj twg tau lawm los tsis paub thiab. Tom qab no cov niam cov txiv lawv kuj mus yos hav zoov hav tsuag nyob rau lub kwj ha roob cuab tsov ntawd los kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab. Tus dab phim nyuj vais ntawd ntshe kuj tuag lawm thiab los kuj paub tsis tau. Es nyob li zaj no ces kuv muab tham coj los tso tseg thiab xaus txij li no xwb. Kuj yog ib zaj luv luv kawg nkaus xwb. Es peb lam mloog daws kev lom zem, lam mloog daws txoj kev laj nyob los hnub los hmo xwb. Es vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej mloog tag los txog txij no nej yuav tsis xav li cas rau kuv tus tham no thiab. Es peb mam li sib cog los sis mus sib ntsib mloog nyob li zaj tshiab zaj txuas ntxiv tom ntej dua. Es tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws.